Kaʻu hipa punahele. ʻAoʻao hoʻokuleana. Kākau ʻia e ʻElama Kanahele. Kahakiʻi ʻia e Naʻilima Gaison a me ʻElama Kanahele. Hoʻoponopono ʻia e Lokahi Antonio a me William He Wilson. ʻOkilola ʻia me ka leo o Tuti Kanahele ma lalo o ka Hale Kuamoʻo Kikowaena ʻŌlelo Hawaiʻi Kula Nui o Hawaiʻi ma Hilo, makahiki 1993. Hoʻokahi lā, ua hoʻihoʻi mai ʻo Pāpā i kekahi hipa keiki i ka hale. Ua haʻi mai ʻo ia iaʻu, Nāu nō kēia hipa keiki. Ua kapa au iā ia ʻo Skippy. Hānai au iā ia i nā lā a pau me kaʻu ʻōmole waiū. Mālama au iā ia mai kona wā liʻiliʻi a nui loa. Hoʻokahi lā, ua hui ka luna ʻāina me koʻu pāpā. Ua haʻi mai ʻo ia iā Pāpā, pono e pepehi iā Skippy a i ʻole e hoʻokuʻu iā ia i waho ma ke kula. Haʻi mai ʻo Pāpā iaʻu i ka manaʻo o ka luna. Ua kaumaha loa au. Haʻi aku au iā Pāpā, E Pāpā, aloha ʻino ʻo Skippy inā e hoʻokuʻu ʻia ʻo ia pēlā. No ka mea, na wai ana e mālama iā ia? Ma hea ana ʻo ia e hiamoe ai? A he aha ana kāna mea e ʻai ai? Haʻi mai ʻo Pāpā, Akā, ʻaʻole hiki ke ʻalo aʻe, pono e hoʻolohe i ka pane a ka luna. Ua hoʻākāka au iā Skippy, nui kona uē me ka nē, no ka mea, ʻaʻole hiki iā ke noho hou ma ka hale nei me aʻu. Ua kiʻi ʻo Pāpā iā Skippy a lawe e hoʻokuʻu i ke kula. I kēlā pō nō a ao, lohe aku au iā Skippy e uē ana ma waho o ka puka pā o koʻu hale. Pūʻiwa au, no ka mea, ua manaʻo au e maʻuhane ana paha au. Akā naʻe, ʻaʻole au i maʻuhane, aia nō ʻo Skippy ma ka puka pā. Ua holo au i waho a kāhea iā ia ma kona inoa, a uē mai ʻo ia. Ua haʻi au iā Skippy, Pono e hāmau e Skippy o lohe mai ʻo Pāpā. E Skippy, pono nō ʻoe e hoʻi hou aku i ke kula e noho ai. Hoʻomaka hoʻi ʻo ia e uē a uē me ka leo nui. Haʻi aku au iā ia, E Skippy, e hāmau, pono ʻoe e hoʻi i ke kula. Ma hope o kēia hana, ua huli mai kona alo a kū ʻo ia no ka manawa pōkole, a ia manawa, nui koʻu kaumaha. A ua hoʻomaka au e uē iā Skippy. ʻEkolu mahina ma hope o kēlā, ua hele māua ʻo Pāpā e ʻike iā Skippy. Mai kēlā manawa a hiki kēia manawa, ʻaʻole au i ʻike hou iā ia.